Hi. Pathian zar na rak dam cio ka beisei. Tunai te ah mi pakhat cun, "Vangrau, nangmah hman mipi ralkap ah lut ngam hnai lo i ziang saw zuknung le cangan ti vek hi na paih em em. Mi tampi tha na ti nau hau khaw. Khi vek ti nawn aw hlah, a ṭha lo. Ningzah ta thiam aw," in rak ti. Khapa khan in soisel, in mualphoh, in thangsiat a si lo. Ruahnak tampi khai ṭongkam khan in pe. Cuvek in tuizan i thu kan sim dingmi khal hi ruahnak kau zetin in rak ngaisak ding khalah zaangfah ka lo dil hmaisa duh. Kannih Laimi a hleice in zumtu kawhhran le kannih Laimi pawl kan kikar dan ih thil pahnih khatte hi kei cu von simsuah ve hrimhrim hi ka duh. Mi in kawhhran a soisel in ti tla len in ti ko hai seh. Ziang awk ti ṭha. Kan umnak khua le ram ah Presbyterian kan si thei, Revival kan si thei, Reform kan si thei, Baptist, Methodist, kawhhran phunphun kan va si hmanah kan thlennak hmun i zirin kawhhran ziangvek khalah kan tlulut thei. A san cu Pathian nung, Pathian pakhat biatu kan si ti khi a lang fiang thei tuk ti au. Cumi rualrual in tuizan i kan sim duhmi cu kawhhran kikar dan ah hin kawhhran in mission palai pakhat kan thlah ding tikah hihi Pathian ih mi hmanmi a si maw? Pathian thu duh taktaktu, ramthim veinak thinlung put nei taktaktu a si maw timi kan zoh nawn lo. Kan hrinhnam a si maw? Zoh ah a sungkhat unau. Kan sungkhat unau a si si, thazaang kan pe ding ti vek lungput kan nei ṭheu. Kan ramthim normi cu ziangtik hmanah hlawhtlinnak a um dah lo ding. Cuvek thotho in kawhhran pakhat in rawngbawltu maw, pastor maw, saya maw, pakhat khat kan lak zik tikah, zo in saw hi kawhhran hi Pathian thu ah cawmnung theitu ding, kawhhran sungtel hi pawl hi thlarau lamah ṭhansohnak pe thei taktaktu ding hi zo saw a si. Pathian in mi hmanmi, Pathian in kan hrang i rem a ruatmi hi zo saw a si timi khi kan ruat nawn lo. Kan hrinhnampi a si maw? Kan ṭong hmanpi a si maw? Kan khuapi a si maw? Zo saw a sungkhat u le nau ti vek ah kan buai ciamco i kawhhran pakhat sung i ṭong phun hnih phun thum hmang kan si phei ahcun kan thu a darh celcel. Saya kan lak hlan a kum hnih kum khat deuh thaw i si in kan thu a hmuh aw lo zo, kan eng aw ṭeiṭei zo. Sim duhmi cu, cuvek i rawngbawltu le tuukhaltu, pastor, a si lo in rawngbawltu saya kan la a si ahcun khai kawhhran kha ziangtik hmanah Pathian thu ah a nung dah lo ding, a ṭhangso dah lo ding, a pitling dah lo ding. Revival, crusade, camping an tuah hmanah rak zoh au. Zohman in piantharnak an co dah lo ding. Thazaang ka ngah cu e kha e ti a mawi hnai ṭong pahnih khat bak theih ding a um lo ding. A san cu thinlung sung muril kan lungput in zohtu Pathian in khavek thil kha a duh lo. Pathian mithmai zohte i thil kan ti lo ahcun kawhhran kekarnak timi hi maw zianghman a si lo. Curuangah kan umnak kawhhran, tu i ka umnak kawhhran tla a si thei. Pathian in in pekmi thluasuah sung ihsi ṭhenṭha ṭhenkhat kan kennak le kan thih le kan hlo i in tuamhlawmtu ding bakah hin hmantlak lo kawhhran hi thil ṭhate kan ruat a si ahcun kawhhran tampi an um hau khaw. Curuangah na umnak kawhhran kha ziangvek kawhhran ah na um? Ziangvek in na kawhhran in Pathian an bia? Nan hruaitu, nan upa pawl in ziangvek lungput nei in ha rawngbawltu an lak i ziangtivek in mission hna an ṭuan? Ziangtivek lungput nei in ha nitin ke an kar i kawhhran hi an cawm, an kaihhruai timi ah khin thil tampi na theih ve dingmi a um. Lungput thiangte, Pathian ṭihzahte, amai duhnakte, amah in i lungput sung muril zohtu Pathian a sinak thei i ziangtinkim kan tuah lo ah hi cun kan tuahmi thil pawl hi man nei lo hlir an si. Ṭhathnemnak an nei lo. A mawi hnai ah thil kan tuah men hmual a nei dah lo. Pathian mithmai zoh i kekar hi a ṭha bik.